Limit do isi ke-roast ta ingnek meme, ingnek soisoi. But excess thu-ong alangphan thilot kapinchong. Mir alek a video ba photo along ke-edit pai-iseset, pai-iseset chokche lason ke chokche. Kaira Timungpi jindabad. Labangso alun arjudet sina an le itum ako puthot chethan nam thunang la ni kaira. Nangning oi non, an le chethan pame nang, nang langdun bek tha nang gusta. Kaira Timungpi jindabad, Ranam hirjume adonang kaike. Kaira Timungpi jindabad, Ranam hirjume adonang kaike. Kaike. Alam do. Labangso video kelangji ke nangli ta kenangsot, lapen nanglitum angton amat ta kenangsot lo. Liminli ke la non malom viral voi theklongpo. Neli sitame labangso neli channel along upload dunlo. Lapen theklongle lang pute, neli ka-upload a video theklongle lang pute nanglitum neli channel non la kelang voi. Description ingpu damnon lapen hadaksi a link along ponpo. Hadak pen nanglitum sitame langle lang pute langdam thunon. Ni kaira aphan sitame diya chohanglo, lapu-an ta post dunlo lapen anhok atum comments nangpidunlo, meme heneno ta dolo, lasi keme atum an nang comments kangpudam pen nang la chinipo, keme atum ansi keme chot lapen 85% atum ke akeheno do. Lasi hala ke-roast dunver mate hala ka-upload lut viral video, lalo viral video lo upload dunpo ni kaira aning he. Aning abang non ko-an ne kehang, nonsi alang aning hangchit lang. Alang aning hang kopilo de, nanglitum ta chinidunde, neli ta chinidunde, but personally itum aphan nangthanthe di. Nangthanthe pulote ilitum kopilo la-an chijok dunver nangpo ke alang lo. Chijok dunver lapen alangli lason son a video ba photo edit pen ni kaira mate ingjir Karbi Anglong along ingjir mate itum aphan jongsi mo lason a video, lason a photo nangbonai pipe kereng ak ivi phik kedover pen ivi phik nangpabubot iret mate nangpathibot iret pute kosonlo, nangli chechak un-e ma? Nangli sitame un-e lapen nanglitum neli sitame hoijo un-e. Lasi limit do isi ke-roast ta ingnek meme, ingnek soisoi. Excess thu-ong te heno alangphan thilot kapinchong. Mir alek a video ba photo along ke-edit pai-iseset, pai-iseset. Chokche lason, chokche. Lasi, hala ni kaira aphan ta ni chini, ni kaira labangso video nangchelang dun ke. Lapen chelang dunde sitame nanglitum aphan si nangthanlo ke-roast abang. Tonon, content dolang video kabonai ta. Neli sitame pini pen ke stop po, lasi nanglitum ke-roast mate la pa-viral abang ni kaira aphan det ke tonon, oh, pa-viral pe, pa-viral nangpo, pachethang nangpo social media along, akeme pachethang non, akeheno lok si non itum mo hala ingjir ni kaira jongsi mo alang hoijo un-e detlo, alang chepaningding un-e detlo, ilitum kangnek choi, but kelangdun un-e pu asonlo non ke alang chethang muchot kachekrong kachethang kepangcheng lang pensi itum lapuson kebidun di kalima kalang ahok lo ke. Lasi lapuson ebidunde ning pulo, lapuson kebidun ajok mo alang jongsi by chance, by chance alang jongsi mo suicide det chepathilot pulote halaso anam ke, halaso adam ke komatlo kesai pu ke? Nangli sai un-e ma? Neli sai un-e. Un-e. Halason thot nangli vanpi thekji ma? Pado the thekji ma? Thekthe. Lasi lapu-an pine nangnelo, alang jongsi mo aning kipung pen, but aning runhup pen lason akeheno mate choklemdet, chepathilot, suicide det pulote lata ako isi matha meme, but ningduk meme alam lepo. Ilitum Karbi Anglong ke kapaphi atum dopik le. Kacharli masap thekchet lote excess thek un si kachitimpo, kethek si chepaklang rong. Ili ke nigyan do abang kali lapu, nangthan aret nangsi kethek aret lapu, nangpidun abang dun mene, sitame, nangpidun sitame, lalo, ning arlo kedo alam. Kethek along ke arta ave, kesar ave, so ave, camera nangning oi lo. Video post do-an pusitame puthot nanglong video nangchehanglo. And sorry lo. Si puthot nang video lo. Karbi Anglong la roaster do-an atum aphan pusitame kipudamlo. Lapuson a video ke anpar ke pa-viral ri non. Ne kaira aning oipikpo, ne pusitame nening oipikpo, nang pusitame nangning oipikji. Lasi to lapu-an tame lo video pading re nangnelo, kabuji atum te lapu-ansi buji nangpo. Kevang mi lang pute ne channel subscribe non, ne non het jong YouTuber la chipun lang non het jongsi. Akimi creator lang lasi. To nanglitum lo nangrap ponbom to. Thank you, lapu-an nangkelang dun apot. Thanks for watching. Bye bye.